Ад агульнага захворвання на розныя анкалагічныя паталогіі пухлінныя паражэнні галавы і шыі складаюць прыкладна пятую частку. За апошнія 10 гадоў у Брэсцкай вобласці павялічылася колькасць выяўлення гэтай анкалогіі вонкавай лакалізацыі: пухліны глоткі, вуснаў, скуры твару. Еўрапейскі тыдзень ранняй дыягностыкі рака галавы і шыі выкліканы неабходнасцю папярэджвання гэтай хваробы. Это очень важно для того, чтобы в ранней стадии выявить заболевание, а от этого зависит и, естественно, эффективность лечения, и продолжительность жизни человека после полученного лечения. Асноўная праблема — ігнараванне своечасовага наведвання ўрача. Між тым, на ранніх стадыях выяўлення захворвання вынікі лячэння паспяховыя. Асаблівую увагу павінны звярнуць тыя, хто заўважыў любыя новаўтварэнні ў поласці рота, аднабаковую закладзенасць носа доўгі час, цяжкасці пры дыханні і глытанні або іншыя выязвленні і налёты. Головошейная патология, скажем, опухоли головы и шеи не относятся к, так скажем, крайне агрессивному течению. Они вполне себе курабельные, и на ранних стадиях процент очень высокий. То есть он один из таких самых высоких в общей онкологической структуре, но на ранних стадиях. За счет анатомических особенностей, скажем так, шеи, лицевого черепа, головы, здесь, скажем так, с хирургической точки зрения нельзя развернуться, как говорится, на полную мощь, поэтому очень важна стадия. Когда опухоль маленькая, мы можем удалить ее целиком. Акцыя па прафілактыцы рака галавы і шыі працягнецца па 18 верасня на базе Брэсцкай цэнтральнай паліклінікі. Любы жадаючы можа звярнуцца за кансультацыяй да анколага і атрымаць неабходную інфармацыю наконт свайго здароўя. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».